petit mouton. Un jour, en lisant La Fontaine, je fus me promener au champ. Je m'arrêtai dans une plaine où paissaient de beaux moutons blancs. Sitôt, ma main quitta mon livre, puis, en soupirant, je disais, « Tandis que l'homme est su à vivre, gentil mouton, paissez en paix. » Nos orateurs à la tribune, grands parleurs et petits esprits, calculent plutôt leur fortune que les intérêts du pays. Mouton, que votre voix entonne, c'est doux bêlement que jamais, car ils ne flétrissent personne. Gentil mouton, paissez en paix. Lorsqu'une pauvre jeune fille se livre au penchant de son cœur, sans discernement sa famille se laisse en proie au déshonneur. Quand un sentiment vous anime, la nature a des droits plus vrais. Pour vous, l'amour n'est point un crime. Gentil mouton, paissez en paix. Souvent j'entends dans nos goguettes quelques auteurs savants railler sur les petites chansonnettes d'un homme qui veut s'essayer. Mouton, cherchez-vous la victoire sur qui n'offre que des essais. Dieu fit pour tous des parts de gloire. Gentil mouton, paissez en paix. Nos célébrités littéraires disent qu'il n'est plus d'avenir que pour nous, pauvres prolétaires. Et puis, fleur, tout doit se ternir. Pour vous, l'avenir est superbe. Tu vous combles de ses bienfaits. Il est encore des fleurs dans l'herbe. Gentil mouton, paissez en paix. Sur terre, au seul mot de patrie, l'homme s'arme, oubliant son rang. Vous, ce n'est qu'à la boucherie que l'on voit couler votre sang. À Paris, la guerre civile coûta bien des pleurs aux Français. Mais votre sang est plus utile. Gentil mouton, paissez en paix.